Biafang hna kha fimthiam tein i tim law mang tuah. Mifim bia nih cun ma kha a damter. Phungthlubia a ngan 12 a hme 17. Fale hna sinah thangṭhatnak bia, thazaang peknak bia chimthiam a herh. Lungrawh dingah, lungdong dingah, sualphawt ding, sualphawtnak bia hna kha hrial awk an si. Lehnak nem nih thinhunnak a damter. Biahrang nih cun thin a phorh. Phungthlubia a ngan 15 a hme pakhat in pahnih. Nulepa hna, nan fale kha an in puangter hna hlah u. An a lung a dong sual lai. Kolos a ngan pathum a hme 21. Na fale zumhtlak sinak kha la tuah. Nulepa hna cu fale na zohkhenh khalh tikah cawkhal bantuk si loin tuukhal bantukin zohkhenh awk an si. Caw cu molh in cawh an si. Tuu hna tu cu annih an zumhtlakmi tuucawngtu nih an hruai hna. Tuukhaltu hnuhlei ah tuu hna nih an zulh bantukin ngakchia hna zong nih an nulepa hruainak ah zumhtlak tein an zulh hna ahcun a ṭha tukmi a si. Tuu hna cu a khaltu awhnem kha an thei i a hnu a zulh tawn a si lo mei. Voikhat kum riat te a simi ngakchia pakhat cu lungzawtnak in khuai dingah sizung a rak kai. Cu ngakchia pa nih ka pa thaizing cu khuaikhan luh ding ka si cang maw tiah a hal tikah a pa nih ka fapa na ṭih maw tiah a hal. Cutikah ngakchia pa nih a pa kha a zoh i Pathian nih ka pa bantuk hin zawn a ruah a ka zaangfah ahcun ka thih lai ka ṭih lo tiah a ti. Pale kha fale nih bochan le zumhtlak ngeih ahcun fale nunnak ah thazaang tampi ngeih khawh a si.